ውድ የቻናሌ ተከታዮች እንደምን ከረማችሁ? ዛሬም እንደተለመደው በሌላ አዲስ ርዕስ መልሰት ተገናኝተናል። የዛሬው ርዕሳችን ስለ ሴሉላር ኤሌመንት ኦፍ ብለድ and the genesis of blood cells ይሆናል ማለት ነው። በባለፈው ቪዲዮ ስለ ብለድ ስናወራ በተለይ ስለ ፍሉድ ፓርት ኦፍ ብለድ አውርተናል። ይሄ የሊኩዊድ ፓርት ኦፍ ብለድ ብለን የምንጠራው ሶኮል ፕላዝማ እና በውስጡ ያለውን ፕሮቲን ጥቅሞቻቸውን ስናወራ ነበር። በዛሬው ቪዲዮ ደግሞ የምናየው ስለ ሴሉላር ኤሌመንት ኦፍ ብለድ and the genesis of blood cell። ስለዚህ ሁለተኛው ቶፒክ የዛሬው የሚቀጥለው ከባለፈው የቀጠለው ቶፒካችን ደግሞ የሚያወራው በብለዳችን ውስጥ ያሉት የተለያዩ ሴሎች በተለይ ሶስት ዋና ሴሎች አሉ። ሬድ ብለድ ሴል፣ ዋይት ብለድ ሴል፣ ፕላትሌትስ አር the cellular element of blood። ስለዚህ እነዚህ cellular elements of blood የምንጠራቸው ሬድ ብለድ ሴል፣ ዋይት ብለድ ሴል እና ፕላትሌቶች ብለን የምንጠራቸው እነዚህ ሴሉላር ኤሌመንቶች ናቸው። ስለነዚህ እናወራለን እና ፕለስ እንዴት ነው የሚሰሩት፣ የት ነው የሚሰሩት የሚለውን ነገር የምናይበት ይሆናል ማለት ነው። በተለይ ስለ ሬድ ብለድ ሴል በደንብ እናያለን ማለት ነው። when we see the blood cell we see there are three major types of blood cell። ስለዚህ በአጠቃላይ በብለዳችን ውስጥ ሶስት አይነት ሴሎች አሉ። ሬድ ብለድ ሴል አለ፣ ይሄ ቀይ የደም ሴል ብለን የምንጠራው፣ ነጭ የደም ሴል አለ፣ ሶስተኛው ደግሞ ፕላትሌትስ ብለን የምንጠራው ነው። those are the red blood cell, the white blood cells and the platelets are the components of blood cells። ስለዚህ ብለድ ሴልስ ብለን ስንጠራ በብለዳችን ውስጥ የሚገኙ ሴሎች ናቸው ማለት ነው። እነዚህ ሴሎች ደግሞ ሬድ ብለድ ሴል፣ ዋይት ብለድ ሴል እና ፕላትሌት and those blood cells have their own specific function። ሌላው ለየት እነዚህ ብለድ ሴሎችን ከዚህ ፊትም እንዳልኳችሁ የየራሳቸው የሆነ ስራ ጥቅም አላቸው በሰርኩሌሽናችን ውስጥ ማለት ነው። እነዚህን ብለድ ሴሎች ስናይ each type of blood cell has specific function። ለምሳሌ ሬድ ብለድ ሴል those red blood cells are important to transport oxygen to all parts of our body tissue and return carbon dioxide back into our lungs። see ይሄ ሬድ ብለድ ሴልን ብትወስዱ ከሳምባችን ወይም በተለይ ከአልቪዮላችን ኦክሲጅንን ወደ ተለያየ ሰውነታችን ክፍል በሂሞግሎቢን አማካኝነት ያደርስና ወደ ኋላ ሲመለስ ደግሞ ካርቦን ዳይኦክሳይድን ወደ ላንጋችን ይመልሳል፣ ወደ አልቪዮላችን ይመልሳል። this is the basic function of red blood cell። ለዚህ ሬድ ብለድ ሴልስ ብለን ስንነሳ የሬድ ብለድ ሴል ጥቅም ምንድነው ይባል መጀመሪያ የሚመጣልን ነገር ይሄ ነው፣ ሌሎችም ቢኖሩት ማለት ነው። ሁለተኛው ፕላትሌቶችን ስትወስዱ when we see the platelets platelets are important in hemostatic process። ፕላትሌቶች ለምን ያገለግላሉ? ለክሎቲንግ ፕሮሰስ ያገለግላሉ። ሰውነታችን ቲሹአችን ሲጎዳ ያን የተጎዳ ቲሹ መልሶ ለመጠገን ከሚያስፈልጉ ነገሮች አንዱና ዋነኛው ፕላትሌት ነው። ስለዚህ የፕላትሌት ጥቅም ለብለድ ክሎቲንግ ነው ማለት ነው። ሶስተኛው የብለድ ሴል አይነት ዋይት ብለድ ሴልስ ብለን የምንጠራቸው ናቸው። እነዚህ ነጭ የደም ሴል ብለን የምንጠራቸው እነሱ ደግሞ they are important for protection protect our body from infection ሰውነታችንን ከበሽታ ለመከላከል። when we see the white blood cells they fight infection, they protect our body from infection ማለት ነው። and we can categorize the white blood cell into two based on the way how they protect our body from infection። ሰውነታችንን ከበሽታ በሚከላከሉበት መንገድ አንፃር ስናይ ለሁለት እንከፍላቸዋለን። the lymphocyte ብለን የምንጠራቸው the one that protect our body by producing antibody against the foreign antigen ማለት they are important in involved within immunity ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ the phagocytic white blood cell ብለን የምንጠራቸው ናቸው። እነዚህ ደግሞ by directly engulfing the foreign particles። እነዚህ ሁለተኛው የዋይት ብለድ ሴል ዝርያ ብለን የምንጠራቸው based on their protection phagocytic white blood cell። እነዚህ ፋጎሳይቶሳይዝ የሚያደርጉ ኢንገልፍ የሚያደርጉ ዋይት ብለድ ሴሎች ናቸው። እነማን ናቸው? ግራኑሎሳይት ፕላስ ሞኖሳይት። ስለዚህ ፋጎሳይቲክ ሴል ብለን ingest and break down microorganisms and the foreign particles። you see those are the phagocytic cell። እነማን ናቸው? the granulocyte with granular structure ያላቸው ዋይት ብለድ ሴል ፕላስ ሞኖሳይት ቤት ውስጥ ይመደባል፣ ፋጎሳይቲክ ሴል ውስጥ ይመደባል ማለት ነው። በዚህ ነው ዋይት ብለድ ሴሎችን በምናይበት ሰዓት you see ሬድ ብለድ ሴል፣ ዋይት ብለድ ሴል፣ ፕላትሌት ብለን እንጠራለን ብለድ ሴሎችን። ለዚህ ዋይት ብለድ ሴል እንደገና ስናይ አምስት አይነት ዋይት ብለድ ሴሎች አሉ። በጥልቀት ወደፊት እናያቸዋለን። ሊምፎሳይት አሉ፣ ሞኖሳይት አሉ፣ ኒትሮፊል፣ ኢዝኖፊል፣ ባዞፊሎች አሉ። ስለዚህ እነዚህ አምስቱን based on the way how they protect our body from infection ለሁለት እንከፍላለን። ሞኖሳይት ፕላስ ግራኑሎሳይት ስንል እነዚህ ናቸው። ግራኑሎሳይትስ አር ኒትሮፊል፣ ኢዝኖፊል እና ባዞፊሎች ግራኑሎሳይት with granular structure ስላላቸው ማለት ነው ግራኑሎሳይት ተብሎ ይጠራሉ። ፕላስ ሞኖሳይት ሰውነታችንን by phagocytosis protect ሲያደርጉ whereas the lymphocyte ግን protect our body from infection by producing antibody ማለት ነው። those are the general function of blood cells። ስለዚህ በአጠቃላይ በሰርኩሌሽናችን ውስጥ በብለዳችን ውስጥ ያሉት ሴሉላር ኤሌመንቶች ሶስት ናቸው። እነዚህም ሬድ ብለድ ሴል፣ ዋይት ብለድ ሴል፣ ፕላትሌት ብለን እንጠራለን። ስለዚህ ጀነራል ፋንክሽናቸው ሲታይ ሬድ ብለድ ሴል they are important transport respiratory gas, white blood cells protection from body infection and the platelets are important for clotting process ማለት ነው። let's see
let's see the genesis of blood cells. so እንዴት ነው blood cells form የሚደረጉት? development of blood cells. ስለዚህ the process of development of all types of blood cells are called hematopoiesis. ስለዚህ hematopoiesis means the process, the formation of blood cell from the stem cell ማለት ነው። ስለዚህ ከዋናው ከስቲም ሴል ሁሉንም አይነት ብለድ ሴሎችን ፎርም ማድረግ እነማንን? ለምሳሌ ኤራይትሮፖይሲስ for development of red blood cell and also leukopoiesis for development of white blood cell and thrombopoiesis for development of platelet. ለዚህ ሄሞፖይሲስ ስንል formation development of all types of blood cell from uncommitted stem cell ማለት ነው። ለዚህ uncommitted stem cell ሁሉም አይነት ብለድ ሴሎች ፎርም የሚያደርጉበትን ሂደት ሄሞፖይሲስ ብለን እንጠራለን። ሬድ ብለድ ሴል ሲሆን ኤራይትሮፖይሲስ፣ ዋይት ብለድ ሴል ኮሚትድ ሲሆኑ ማለት ነው ዋይት ብለድ ሴል ዋይት ሊኮፖይሲስ እና ፕላትሌቶች ፎርም ሲያደርጉ ትሮምቦፖይሲስ ብለን እንጠራለን ማለት ነው። ሶ let's see እስኪ ያየን በዲቴል ያየን። ሶ hemolytic stem cell are a primitive cell in the bone marrow which give rise to blood cells. You see this hemolytic stem cell. ስለዚህ hemolytic stem cell ብለን የምንጠራው it is the uncommitted stem cell inside in the bone marrow. When committed, when stimulated, this uncommitted stem cell inside the bone marrow form all types of blood cell. ስለዚህ ሁሉም አይነት ብለድ ሴሎች የሚፈጠሩት የሚሰሩት ከአንኮሚትድ ስቲም ሴል ነው። ያ አንኮሚትድ ስቲም ሴል በተለይ ቦን ማሯችን ውስጥ የሚገኝ ማለት ተብሎ ይጠራል ሄሞፖይቲክ ስቲም ሴል ተብሎ ይጠራል። so this hemopoietic stem cell which is uncommitted stem cell የት የሚገኝ? ቦን ማሯችን። so when committed ሲሆን ስቲሙሌተር ሲሆን ምን ፎርም ያደርጋል? ሁሉንም አይነት ብለድ ሴሎችን ፎርም ያደርጋል ማለት ነው። so when we see the hemopoietic stem cell the bone marrow inside the bone marrow it is uncommitted. You see uncommitted pluripotent hemopoietic stem cell. ስለዚህ ቦን ማሯችን ውስጥ የሚገኝ ሁሉም አይነት ብለድ ሴሎች የሚሰሩበት የብለድ ሴል አይነት ምን ተብሎ ይጠራል? uncommitted hemopoietic stem cell ተብሎ ይጠራል። uncommitted pluripotent hemopoietic stem cell ተብሎ ይጠራል። so from this pluripotent hemopoietic stem cell all types of blood cells are formed. ስለዚህ ሁሉም ታይፕ ብለድ ሴሎች እነማን ናቸው? ሁሉም ታይፕ የምንላቸው ሬድ ብለድ ሴል፣ ዋይት ብለድ ሴል፣ ፕላትሌቶች ማለት ነው። እነዚህ ሁላ ከዚህ ከአንኮሚትድ ፕሉሪፖተንት ሄሞፖይቲክ ስቲም ሴል ድራይቭ የሚደረጉ ነው። መቼ? when they are committed, when they are stimulated. ለምሳሌ ሬድ ብለድ ሴልን ብትወስዱ when there is hypoxia, when there is a shortage of oxygen, this uncommitted pluripotent hemopoietic stem cell stimulate ይደረጋል፣ committed ይሆናል፣ activate ይደረጋል በኤራይትሮፖይትን። ስለዚህ ሬድ ብለድ ሴልን ፎርም ያደርጋል እንደማለት ነው። so when we see the uncommitted pluripotent hemopoietic stem cell is defined as a cell that can give rise to all types of blood cells. You see ሁሉንም አይነት ብለድ ሴሎች ፎርም የሚደረግበት uncommitted stem cell የት የሚገኝ? ቦን ማሯችን ውስጥ ማን ተብሎ ይጠራል? uncommitted pluripotent hemopoietic stem cell ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። so when committed, when stimulated ይሄ ነገር ስቲሙሌት አክቲቬት ሲደረግ ማንን ፎርም ያደርጋል ማለት ነው? ሁሉንም አይነት ብለድ ሴሎች ፎርም ያደርጋል። እነማን ናቸው እነዚህ ሁሉ የምንላቸው? the red blood cell, the white blood cell and the platelets ማለት ነው። so in early stage the pluripotent hemopoietic stem cells are not designed to form a particular type of blood cell. see ይሄ uncommitted በነበረበት ሰዓት particular type of blood cell form አያደርግም which is stem cell ነው። ስለዚህ once multiplier በማድረግ break በማድረግ ራሱን በማባዛት more ብለድ ሴሎችን ፎርም ያደርጋል። መቼ ነው ታዲያ? when committed, when activated. in adults only few number of those cells are present. ስለዚህ uncommitted stem cell በአዳልት ላይ በጣም ትንሽ ነው። ስለዚህ the main source of uncommitted stem cell ተብሎ አሁን ላይ በጣም ከፍተኛ ጥናት እየተካሄደበት ያለው umbilical cord blood ነው። so this umbilical cord blood contain it's a lots of uncommitted pluripotent hematopoietic stem cell. so from this hemopoietic stem cell all types of blood cell can derive. ስለዚህ ይሄን umbilical cord አሁን ላይ the main source ነው ተብሎ ይወሰዳል ከቦን ማሮ ይልቅ ማለት ነው። መቼ? እነዚህን uncommitted stem ሴሎችን uncommitted stem ሴሎች ለሰው ለማስተላለፍ ሲፈልግ ከአዳልት ቦን ማሮ ከመውሰድ ይልቅ ከዚህ ከአምቢሊካል ኮርድ የሚገኝ ብለድ ከዛ ውስጥ pluripotent hemopoietic stem cell በመውሰድ መስጠት ይቻላል ተብሎ ይታሰባል። ከፍተኛ ጥናትም የተካሄደበት ነው በዚህ ዙሪያ ማለት ነው። so when we see when the cells are designed to form a particular type of blood cell, you see when the cells are designed to form a particular type of blood cell, the uncommitted pluripotent hemopoietic stem cells are called committed. You see activate ሲደረግ particular type of blood cell form እንዲያደርግ uncommitted committed ይሆናል። stimulate ሲደረግ activate ሲደረግ committed pluripotent hemopoietic stem cell ይሆናል ማለት ነው። so this is a committed pluripotent hemopoietic stem cell defined as a cell which is restricted to give rise to one group of blood cell. once committed, once activated ከሆነ uncommitted የነበረው stem cell
once committed stimulate ሲደረግ particular type of blood cell form ያደርጋል ማለት ነው መቼ activate stimulate ሲደረግ committed ሲሆን so the committed pluripotent hematopoietic stem cells are two types ስለዚህ ሁለት አይነት committed stem cells አሉ the one that form the lymphocyte so lymphoid stem cell ተብሎ ይጠራል so the lymphoid stem cells are one of the committed pluripotent hematopoietic stem cell ይሄ committed stem cell ነው stimulated stem cell ነው ማን ፎርም ለማድረግ lymphocyte plus natural killer cell እነዚህ ሁለት ነገሮች ፎርም የሚደረጉበት committed stem cell ተብሎ ይጠራል lymphoid stem cell ተብሎ so from the lymphoid stem cell the lymphocyte and the natural killer cells are formed ማለት ነው and then ሁለተኛው colony forming blastocyte second type of committed stem cell is colony forming blastocyte which give rise to myeloid cell ለዚህ from colony forming blastocyte the remaining white blood cells are formed እነዚህ እነማን ናቸው which means the red blood cell the white blood cell and platelets are derived from colony forming blastocyte ስለዚህ colony forming blastocyte ወደ ሌሎች ተቀሩት የብለድ ሴሎች አይነቶች ይቀየራል ማለት ነው ፎርም ያደርጋል መቼ ነው ታዲያ ስቲሙሌት ሲደረግ አክቲቬት ሲደረግ ማለት ነው so myeloid cells are the blood cell other than lymphocyte ከሊምፎሳይት ውጭ ያሉት የብለድ ሴሎች ከየተው ማይሎይድ ሴል ላይ ድራይቭ ይሆናሉ ማለት ነው so the different unit of colony forming cells let's see ለምሳሌ colony forming unit of erythrocyte so once committed once stimulated the cells of this unit develop into erythrocyte you see this stimulated committed የሆኑ colony forming unit of erythrocyte red blood cell form ያደርጋል and colony forming unit of granulocyte and monocyte granulocytes ምንላቸው neutrophil basophil እና eosinophil plus monocyte form ይደረግበት colony forming unit of granulocyte ብለን እንጠራዋለን and the third one is colony forming megakaryocyte so colony forming megakaryocyte this is a committed stem cell from this white platelets are formed ስለዚህ ፕላትሌቶች ድራይቭ የሚሆንበት የስቴም ሴል ኮሚትድ ስቴም ሴል ነው ብለን እንወስዳለን colony forming megakaryocyte ማለት ነው so growth and the reproduction of the different stem cells are controlled by the multiple protein called growth inducer there are growth inducer interleukin ብሎ አነርቹ የሚጠሩት interleukin 3 6 እነዚህ ኮሚትድ አክቲቬት ስቲሙሌት ያደርጋሉ the uncommitted stem cell ምን እንዲያደርግ የተለያዩ አይነት ብለድ ሴሎችን ፎርም እንዲያደርግ ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ የተለያዩ ምንላቸው እነማን ናቸው ለምሳሌ the lymphoid stem cell እና the myeloid stem cell ብለን የምንጠራቸው so lymphoid stem cell lymphocytes ፎርም ያደርጋል myeloid ወይም blastocyte ማን ፎርም ያደርጋል the remaining blood cell red blood cell white blood cell እና ፕላትሌቶችን ፎርም ያደርጋል so this is the summary what we have said so far ለዚህ እስካሁን ያወራነውን ስናይ you see the uncommitted pluripotent hematopoietic stem cell the stem cell from which all types of blood cells are formed ለዚህ ሁሉም አይነት blood ሴሎች ስቲሙሌት ሲደረግ ሁሉንም አይነት blood cell መስራት የሚችል stem cell ማን ተብሎ ይጠራል uncommitted pluripotent hematopoietic stem cell ተብሎ ይጠራል so when committed when stimulated this uncommitted stem cell stimulate ሲደረግ activate ሲደረግ committed pluripotent hematopoietic stem cell ይፈጥራል ስንት አይነት committed pluripotent hematopoietic stem cell አሉ ሁለት አይነት ማን the lymphoid stem cell እና colony forming blastocyte ወይም myeloid stem cell ብለን ይጠራሉ ማለት ነው so the lymphoid stem cell lymphocytes ፎርም ያደርጋል and the colony forming blastocyte እነዚህን ሶስት ዋና types of blood cell ማንን colony forming unit E means erythrocyte colony forming unit of G means እነዚህ colony forming unit of granulocyte plus monocyte ስለዚህ granulocyte ስንል neutrophil basophil እና eosinophil neutrophil basophil እና eosinophil ድራይቭ ይሆንበታል ከግራኑሎሳይት ማለት ነው and colony forming unit of monocyte ደግሞ monocytes ፎርም ያደርጋሉ ሶስተኛው colony forming blastocyte ፎርም ያደርገው colony forming unit of megakaryocyte ስለዚህ megakaryocyte ማንን ፎርም ያደርጋል ፕላትሌቶችን ፎርም ያደርጋል so this is the way how blood cells are formed እነዚህ blood ሴሎች ከዚህ ከአንኮሚትድ ስቴም ሴል በዚህ አይነት መንገድ ፎርም ያደርጋሉ ማለት ነው so let's see the genesis of red blood cell የሬድ ብለድ ሴል እስኪ ለብቻ ነው ሬድ ብለድ ሴል እንዴት ነው ፎርም የሚደረገው so ሬድ ብለድ ሴልን ስናይ you see ሬድ ብለድ ሴላችን ስናይ ቦን ማሯችን ውስጥ ተመርቶ ስሩ ታይም ወደ ሰርኩሌሽናችን ውስጥ የሚገባ የብለድ ሴል አይነት ነው so እንዴት ነው ፎርም የሚደረገው ቦን ማሯችን ውስጥ እስኪ ያየን so the stem cell differentiate to produce committed stem cell called hematocytoblast that in turn produce hematocytoblast it is the stem cell the committed stem cell which is derived into which from hematocytoblast committed ሲሆን red blood cell drive ይሆናል ማለት ነው so the first stage in the production of red blood cell is hematocytoblast
or pro-erythroblast ብለው ይጠሩታል። so hematocytoblast is the first stage of RBC formation ስለዚህ የመጀመሪያው ስቴጅ ብለን የምንጠራው hematocytoblast once committed ሲሆን colony forming erythrocyte committed ሲሆን ማን ፎርም ያደርጋል ማለት ነው hematocytoblast so this is pro-erythroblast ተብሎ ይጠራል so at this stage red blood cell have big nucleus and it start hemoglobin synthesis you see በዚህ hematocytoblast stage ላይ red blood cell በሴንተሩ ላይ big nucleus አለው plus ሄሞግሎቢንን ሲንተሳይዝ ማድረግ የሚጀምረው በዚህ በመጀመሪያው ስቴጅ ነው ማለት ነው ያም ስቴጅ ማን ተብሎ ይጠራል pro-erythroblast ተብሎ or hematocytoblast ተብሎ ይጠራል ማለት ነው then next to hematocytoblast ማን አለ basophil erythroblast ስለዚህ basophil erythroblast the second stage in development of white blood cell red blood cell ስለዚህ red blood cell formation ላይ ሁለተኛው ስቴጅ ብለን የምንጠራው basophil erythroblast ነው በዚህ ሰዓት ላይ there is continuous division of cell ማለት red blood cell division አለ as a result the size of the red blood cell the nucleus of red blood cell decrease ያደርጋል ይሄዳል through time basophil stage ላይ there is continuous cell division as a result it decrease the size of the nucleus of red blood cell then ሶስተኛው ደግሞ polychromatophil erythroblast you see polychromatophil erythroblast the third stage in the development of red blood cell ማለት በዚህ ሰዓትም more cell division ይካሄዳል and hemoglobin synthesis increase ያደርጋል ስለዚህ ያ hemoglobin የኒውክሊየስ ሳይዝ የቀነሰ ስለሚሄድ more ኤሪያውን more ስፔሱን የሬድ ብለድ ሴል ስፔስ ፊል ያደርገ ይሄዳል ማለት ነው ኒውክሊየስ ሳይዙ በዚህ ስቴጅ ዲክሪዝ ያደርገ ይሄዳል polychromatophil erythroblastic stage the other one is orthochromatic erythroblast ስለዚህ orthochromatic erythroblast is the fourth stage in the development of RBC ስለዚህ orthochromatic erythroblast stage ላይ ምንድነው የሚፈጠረው ኒውክሊየሱ ዲክሪዝ ያደርጋል ሳይዙን then more ማን ኤሪያውን ያዘ ይመጣል ማለት ነው ሂሞግሎቢን ያዘ ይመጣል you see ይሄን ዲያግራም you see የመጀመሪያው ስቴጅ በሬድ ብለድ ሴል ፎርሜሽን ላይ ጀነስ ላይ የመጀመሪያው ስቴጅ pro-erythroblast ነው see በዚህ ስቴጅ ላይ ሬድ ብለድ ሴል have big nucleus and other ኦርጋኔሎቹም አሉበት በውስጡ ባዞፊሊክ erythroblast ላይ there is continuous cell division አለበት ሴሉ ዲቫይድ ያደረገ ኒውክሊየሱ ያነሰ ኦርጋኔሎቹ ዲስአፒር ያደረጉ ይራሉ through time so አምስተኛው ስቴጅ እንደምታዩት እዚህ ጋር ኔክስት ስላይድ ላይ በወርድ ይመጣል reticulocyte so reticulocyte stage ላይ so almost there is no nucleus at the center of red blood cell ዲያግራሙ እዚህ ጋር እንደሚያሳያችሁ no nucleus at the center of RBC ማለት at reticulocyte stage so በዚህ stage so the red blood cell leaves the bone marrow and enter into our circulation so በዚህ stage ነው reticulocyte stage ላይ or stage number 5 ብለን የምንጠራው red blood cellአችን ቦን ማሮን እስካሁን ስለተንከባከብከኝ አመሰግናለሁ ካሁን በኋላ ወደ መኖሪያ ቤት መግባት ይችላልው አቅሜ ጎልምሷል ይችላልው ራሴን ብሎ ቦን ማሮአችንን ለቆዴት ይገባል ማለት ነው ወደ ሰርኩሌሽናችን ይገባል ያ የሚገባበት የሬድ ብለድ ሴል ስቴጅ ማለት ተብሎ ይጠራል ሬቲኩሎሳይት ስቴጅ ተብሎ በዚህ ሰዓት እንደምታዩት እዚህ ጋር ኒውክሊየስ የሚባል ነገር የለውም ሬድ ብለድ ሴል ግን የተወሰኑ ኦርጋኔሎች ሊኖሩ ይችላሉ so እነዚህ ኦርጋኔሎች maybe disappear within the first 1 or 2 days once the red blood cell enter into our circulation ማለት ለዚህ ሬድ ብለድ ሴላችን once ወደ ሰርኩሌሽናችን ከገባ በኋላ በውስጡ የቀረ ዲስአፒር ያልሆነ ኦርጋኔልሶች ካሉ በመጀመሪያው 1 ወይም 2 ቀን ይጠፉና ፋይናሊ ምን ይሆናል ማለት ነው ኤራይትሮሳይት ይሆናል እሺ ማቹር ሬድ ብለድ ሴልን ፎርም ያደርጋል ማለት ነው so this is about the genesis of red blood cell ይሄ የሚነግራችሁ እሱ ነው reticulocyte stage contain hemoglobin no nucleus and the cell explained from the bone to circulation you see በዚህ ሰዓት the cell expelled from the bone to circulation ቦን ማሮአችንን ለቆ ወደ ሰርኩሌሽናችን የሚገባበት የሬድ ብለድ ሴል ስቴጅ ሬቲኩሎሳይት ተብሎ ይጠራል ከዛ በኋላ ቀደም እንዳልኳችሁ በመጀመሪያው 1 ወይም 2 ቀን ውስጥ በውስጡ ኦርጋኔሎች ካሉ ያልጠፉ የቀሩ ኦርጋኔሎች ካሉ በመጀመሪያው 1 ወይም 2 ቀን ዲስአፒር ያደርጉና ያ ሬድ ብለድ ሴል ማቹር ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ማቹር ሬድ ብለድ ሴል ደግሞ ምን ተብሎ ይጠራል ኤራይትሮሳይት ይሄ ኤራይትሮሳይት ዊዝአውት ኒውክሊየስ ነው እሺ ሬድ ብለድ ሴል ማቹር ሲሆን በሴንተሩ ላይ ኒውክሊየስ የሚባል ነገር የለውም ቀደም እንዳያችሁት ሼፑም ባይኮንኬቭ ሼፕ ነው ሴንተሩ በጣም ቲን ነው and ደግሞ ኤጁ ፓርት በጣም ቲክ ነው so ይሄን አይነት blood cell structure ይኖራል ማለት ነው so when we see the formation of red blood cell it require up to 7 days let red blood cell development ሲታይ 7 ቀን ይፈጃል ከዚህ ከ7 ቀን የመጀመሪያው 5 ቀን starting from pro-erythroblast ወይንም basophil hematoblast ተነስቶ እስከ reticulocyte stage እስከሚደርስ ድረስ 5 ቀን ይፈጅበታል ቦን ማሮአችን ውስጥ ነው የተቀረውን 2 ቀን ደግሞ ሰርኩሌሽናችን ውስጥ ገብቶ
የቀሩ ኦርጋኔሎችን እስኪያጠፋ ድረስ የሚፈጅበት ቀን ማለት ነው። it says you see 5 days after reticulocyte and it takes 2 more days to become mature RBC ለዚህ mature RBC ለመሆን በመጀመሪያው 1 ወይም 2 ቀን የቀሩ ኦርጋኔሎች ካሉ እነሱን እስከሚያጠፋበት so this is the way ይሄ ሌላኛው ፊገር ነው። የመጀመሪያው ስቲም ሴሉ አንኮሚትድ ነው። ኮሚትድ ሆኖ ሬድ ብለድ ሴል ፎርም ለማድረግ ሲጀምር ሴንተሩ ላይ እንደምታዩት ቢግ ኒኩለስ አለ። ሶ ስሩ ታይም ግን ሴሉ ዲቫይድ ያደረገ በሚሄድበት ሰዓት ኒኩለሱ እየጠፋ ይሄዳል። አት ሬቲኩሎሳይት ስቴጅ ላይ ሲደርስ እንደምታዩት ኦልሞስት there is no nucleus at the center of red blood cell በት እንደምታዩት እዚህ ጋር ትንንሽ ኦርጋኔሎች ሊኖሩ ይችላሉ። and those organelles disappear within the first 1 or 2 days once the red blood cell enter into our circulation ለዚህ በሬቲኩሎሳይት ስቴጅ ላይ ቦን ማሯችንን ይለቅና ወደ ቱቦአችን ወደ ደም ቱቦአችን ደማችን ይገባል ማለት ቀይ ደም ሴል ይገባል ማለት ነው። ሶ ዛውስ የሚገባበት ሰዓት አንዳንዴ በጣም ትንሽም ቢሆኑ ኦርጋኔሎችን ይዞ ሊገባ ይችላል። እነዛ ኦርጋኔሎች በመጀመሪያው 1 ወይም 2 ቀን ከሬድ ብለድ ሴላችን ይጠፋሉ። በዛ ሰዓት ሬድ ብለድ ሴላችን እንደምታዩት ማቹር ይሆናል ማለት ነው። ሴንተሩ በጣም ቲን ነው፣ ኤጁ ደግሞ በጣም ቲክ ይሆናል። ይሄንን ነው ባይኮንኬቭ ብለን የምንጠራው። ሶ this is about the genesis of red blood cell. so red blood cell በዚህ አይነት መንገድ ከቦን ማሯችን ውስጥ ተሰርቶ የት ይገባል ማለት ነው? ሰርኩሌሽናችን ውስጥ ይገባል። ዜን ሰርኩሌሽናችን ውስጥ ከገባ በኋላ ከ100 እስከ 120 ቀን ይቆያል ተብሎ ይታሰባል። so when we see the red blood cell you see this mature red blood cell has no nucleus at the center but they have what the cell membrane ለዚህ ነው ብዙ ጊዜ ይሄ የሚያሻማው ስቲል በሰዎች በዓለም ላይ ያሉት ስለዚህ ብለድ ሴሎች የሚያጠኑት ለሁለት ተከፍለው ነው ያሉት። ይሄንን ስትራክቸር ይሄንን ሬድ ብለድ ሴል ብለን የምንጠራበት ምክንያት ክሊር አይደለም ብሎ የሚከራከሩ አሉ። ምክንያቱም አንድ ሴል ለመባል 3 ዋና ዋና ነገሮች ሊኖሩት ይገባል። ከዚህ ፊትም ስናወራ ነበር። አንድ ሴንተር ላይ ኒኩለስ ይኖረዋል፣ ዜን ሳይቶፕላዝም አለ፣ በሳይቶፕላዝም ውስጥ ኦርጋኔሎች አሉ፣ አንድ ዜን ሶስተኛው ደግሞ the outer cover so called cell membrane። ግን ሬድ ብለድ ሴል ነው ይሄ ማቹር ሬድ ብለድ ሴል ስናይ you see there is no nucleus at the center and also ኦርጋኔሎችም የሉትም ኒኩለስም የሉትም። ማቹር ሬድ ብለድ ሴል ግን ምን አለው? ሴል ሜምብሬን አለው። ለዚህ ነው አንዳንዶቹ ሴል አይደለም ይላሉ፣ ሌሎቹ ደግሞ ሴል ነው፣ ሴል ሜምብሬን አለው፣ እንደ ሴል ነው አክት የሚያደርገው፣ ለዚህ ሴል ነው ብለን መውሰድ አለብን። ለዚህ ነው ብዙ ጊዜ ሬድ ብለድ ሴል ብለን የምንጠራው። አዘርዋይዝ ኒኩለስ የለውም እና ኦርጋኔሎቹም የሉትም ሴንተሩ ላይ ማለት ነው። እዚህ አብዛኛው የሬድ ብለድ ሴላችን ኤሪያ በማን ነው የተሸፈነው ማለት ነው? በሂሞግሎቢን። so you see red color of the red blood cell is due to a coloring pigment called hemoglobin. so there is hemoglobin pigment inside in the red blood cell. Up to 90% of the area of red blood cell is covered by hemoglobin. so this hemoglobin has 2 functions. One, it gives color for the red blood cell, and the other thing it's important to bind with respiratory gases ማለት ነው። ስለዚህ you see ይሄ ሬድ ብለድ ሴላችን በሴንተሩ ላይ የሚገኘው ሂሞግሎቢን አብዛኛውን የሬድ ብለድ ሴል ኤሪያ ይይዛል ማቹር ሲሆን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ሂሞግሎቢን ሁለት ዋና ዋና ጥቅሞች አሉት ሬድ ብለድ ሴላችን ውስጥ። አንደኛ ሬድ በተለይ ከኦክሲጅን ጋር ሲጣበቅ ብራይት ሬድ ከለር ይሆናል፣ ዲታች ሲያደርግ ዳርክ ሬድ ይሆናል። ሁለተኛው የሂሞግሎቢን ጥቅም ደግሞ ሪስፓይራቶሪ ጋዞችን ያመላልሳል። ማንና ማንን? ኦክሲጅንና ካርቦን ዳይኦክሳይድ እናያለን ወደፊት እየገፋን በምንሄድበት ሰዓት ማለት ነው። so this hemoglobin remain inside in the red blood cell to perform its function in human effectively ማለት ነው። በደንብ ለመስራት ሂሞግሎቢን ሁልጊዜም ሬድ ብለድ ሴላችን ውስጥ አለ። ስለዚህ 100 or 120 ቀን ሬድ ብለድ ሴላችን በሰርኩሌሽናችን ውስጥ ሲቆይ በዛ ጊዜ ሁላ ሬድ ብለድ ሴል ውስጥ ሴንተሩ ላይ ሂሞግሎቢን አለ። ስለዚህ ልክ ሬድ ብለድ ሴላችን ሲያረድ ከሴንተሩ ሂሞግሎቢንን ያወጡና ብሬክ ያደርጉታል እንደማለት ነው። so red blood cell play vital role in transport of respiratory gas. ስለዚህ ሪስፓይራቶሪ ጋዝን ትራንስፖርት በማድረግ ትልቁን ሚና የሚጫወተው ሬድ ብለድ ሴል ነው። ለዚህ ነው the function of red blood cell is transport respiratory gases ብለን ገና ቀደም ዲፋይን አድርገን ያለፍነው ማለት ነው። so when we see the red blood cell ሌላኛው የሬድ ብለድ ሴል ነገር ሲነሳ large in number compared to the other 2 blood cells ከሌሎቹ የብለድ ሴል አይነቶች እነማናቸው? ሌሎች የምንላቸው the white blood cells and the platelet ብለን የምንጠራቸው ናቸው። so ከነዚህ አንፃር ሲታይ ቁጥራቸው በጣም ከፍተኛው ሬድ ብለድ ሴል በ1 ሚሊሜትር ኪዩብ ላይ እስከ 5 ሚሊዮን ሬድ ብለድ ሴል እናገኛለን ተብሎ ይታሰባል። so the number of red blood cells ሲታይ 5 ሚሊዮን per millimeter cube። ስለዚህ በ1 ሚሊሜትር ኪዩብ ላይ ሬድ ብለድ ሴልን ካውንት እናድርግ ብለን ብንነሳ እስከ 5 ሚሊዮን ሬድ ብለድ ሴል እናገኛለን። ሬንጁም ከ5 እስከ 6 ሚሊዮን ነው የሬድ ብለድ ሴል። ሌሎችን ብናይሳ ለምሳሌ ፕላትሌትን ብናይ ከ5000 እስከ 10000 ዋይት ብለድ ሴልን ብናይ ከ5000 እስከ 10000 ፕላትሌቶችን ብናይ ደግሞ ከ150000 እስከ 400000 per millimeter cube ነው። ስለዚህ በጣም ነው የሚበልጣቸው ማለት ነው ሬድ ብለድ ሴል። ስለዚህ the dominant cellular element ተብሎ የሚጠራው ማለት ነው
ሬድ ብለድ ሴላችን ነው። ሶ ዲስ ሬድ ብለድ ሴልስ አር ባይኮንኬቭ ሼፕ ቅድምን አይተናል። ይሄ ባይኮንኬቭ ሼፕ ባይኮንኬቭ ስንል ሴንተሩ በጣም ቲን ነው እና ፐሪፈሪው ደግሞ በጣም ቲክ ነው ወይም አውተር ፓርቱ በጣም ቲክ ነው። ሶ ዲስ ኢዝ ባይኮንኬቭ ስትራክቸር አለው። ለዚህ ነው ማቹር ሬድ ብለድ ሴል ሃዝ ባይኮንኬቭ ስትራክቸር ብለን የምንጠራው። ሶ ዲስ ባይኮንኬቭ ሼፕ ሃዝ ኢትስ ኦን ፊዚዮሎጂካል አድቫንቴጅ አለው። ያ ባይኮንኬቭ መሆኑ አንድ ትልቅ ፊዚዮሎጂካል አድቫንቴጅ አለው። ቢኮዝ ሳምታይምስ ዘ ዲያሜትር ኦፍ ሬድ ብለድ ሴል ኢዝ ላርጀር ዛን ዘ ዲያሜትር ኦፍ ዘ ካፒላሪስ ማለት ነው። ምክንያቱም የካፒላሪ ዲያሜትር ሲታይ ብዙ ጊዜ ከ1 እስከ 5 ማይክሮሜትር ከ1 እስከ 10 ማይክሮሜትር ከዚህ በላይ አይሄድም the capillary diameter ሲታይ። but when you see the diameter of red blood cell it's up from 7 up to 8 micrometer in diameter. You see, so sometimes the diameter of red blood cell is larger than the diameter of capillary, but this red blood cell can pass through these smaller capillaries ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ሬድ ብለድ ሴል ምንም እንኳን ሳይዙ ዲያሜትሩ ከትናንሽ ካፒላሪዎች የበለጠ ቢሆንም ሬድ ብለድ ሴላችን በጣም ትንንሽ በሆኑ ካፒላሪ ስር ማለፍ ይችላል። why? because of its structure ማለት ነው። ባይኮንኬቭ መሆኑ አንዱ ጥቅም it can bend and twist to pass through the narrow capillary. ሬድ ብለድ ሴላችን በዚህ በጠባቡ ካፒላሪ ስር ማለፍ የቻለበት ትልቁ ምክንያት ምንድነው ሲባል ሴንተሩ ላይ ኒውክሊየስ የለውም። ሴንተሩ በጣም ቲን ነው፣ አውተር ፓርቱ ደግሞ በጣም ቲክ ነው። ስለዚህ ጠባብ ካፒላሪ ሲያገኝ እየተጣጠፈ በዛ ጠባብ ካፒላሪ ስር ስትራክቸሩን ሉዝ ሳያደርግ ማለፍ ይችላል። so this biconcave shape of RBC is important to pass through the narrow capillary ማለት ነው። so when we see the production of RBC at birth ላይ በጣም ከፍተኛ ነው number of red blood cell ከ6 እስከ 7 ሚሊዮን per millimeter cube ይደርሳል። አዳልት ሜል ላይ ከ5 እስከ 6.5 እና ሴቶች ላይ ደግሞ ከ4.5 እስከ 5.5 ሚሊዮን per millimeter cube ይደርሳል ተብሎ ይታሰባል በቁጥር ደረጃ ሲታይ ማለት ነው። so you see this is the structure of RBC ሬድ ብለድ ሴል ሲታይ ስትራክቸሩ ሴንተሩ በጣም ቲን ነው፣ አውተር ፓርቱ ደግሞ በጣም ቲክ ነው። ለዚህ ነው ባይኮንኬቭ ነው የተባለው። ከ7 እስከ 8 ማይክሮሜትር ነው፣ 7.5 በአቨሬጅ ነው። ስለዚህ ይሄ በጣም ቲን መሆኑ ሴንተሩ ላይ ዩሲ በጣም ቤንድ እንዲያደርግ ያስችለዋል። መቼ? በጣም ጠባብ ካፒላሪ በሚያገኝበት ሰዓት ይሄ ቤንድ የማድረግ ችሎታው በጠባባው ካፒላሪ ስር ሬድ ብለድ ሴላችን እንዲያልፍ አስችሎታል ማለት ነው። so the red blood cell can concentrate hemoglobin in the cell fluid up to 34 gram per 100 milliliter of cell. ሌላኛው የሬድ ብለድ ሴል መገለጫው it can concentrate hemoglobin up to 34 gram per 100 milliliter of blood. ለዚህ የሬድ ብለድ ሴላችን ሌላኛው ጥቅም በውስጡ በ100 ሚሊሊትር ኦፍ ሬድ ብለድ ሴል እስከ 34 ግራም ሂሞግሎቢን የሚያዝ አቅም አለው ማለት ነው። ግን ኖርማሊ ሂሞግሎቢን ኮንሰንትሬሽኑ በሚታይበት ሰዓት the whole blood of men contain average of 15 gram hemoglobin per 100 ሚሊሊትር of blood. ግን በአቨሬጅ በሚታይበት ሰዓት በ100 ሚሊሊትር ብለድ በወንዶች ላይ በተለይ በ100 ሚሊሊትር ኦፍ ብለድ 15 ግራም ሂሞግሎቢን አለ እንላለን። ግን እስከ ምን ያክል ኮንሰንትሬት ማድረግ ይችላል? እስከ 34 ግራም ድረስ ኮንሰንትሬት ማድረግ አቅም አለው። ግን ኖርማል ሲታይ በአቨሬጅ በ100 ሚሊሊትር ሬድ ብለድ ሴላችን ውስጥ 15 ግራም ሂሞግሎቢን አለ ተብሎ ይታሰባል። በሴቶች ላይ ደግሞ እስከ 14 ግራም ሂሞግሎቢን በ100 ሚሊሊትር ብለድ ውስጥ ይኖራል ተብሎ ይታሰባል። ሶ ይሄ ሂሞግሎቢን በሬድ ብለድ ሴላችን ውስጥ መኖሩ ትልቁ ጥቅም ቅድም እንዳልኳችሁ ሪስፓይራቶሪ ጋዞችን ትራንስፖርት ያደርጋል። ለምሳሌ 1 ግራም ሂሞግሎቢን የምትወስዱ 1.34 ሚሊሊትር ኦፍ ኦክሲጅንን ትራንስፖርት ያደርጋል። ስለዚህ 1 ግራም ሂሞግሎቢን ምን ያክል 1.34 ሚሊሊትር ኦፍ ኦክሲጅንን ትራንስፖርት ያደርጋል። ስለዚህ በ100 ሚሊግራም በ100 ሚሊሊትር ብለድ ውስጥ በአቨሬጅ 15 ግራም ሂሞግሎቢን አለ ብያችኋለሁ። ስለዚህ 100% ሳቹሬትድ ከሆነ ሂሞግሎቢኑ ያ 100 ሚሊሊትር ብለድ ውስጥ 15 ግራም ሂሞግሎቢን አለ። 15 ግራም እያንዳንዱ 1 ግራም ደግሞ 1.34 ሚሊሊትር ኦፍ ኦክሲጅን ከያዘ 15 ግራሙ እስከ 20 ሚሊሊትር ኦፍ ኦክሲጅንን ትራንስፖርት ያደርጋል። ስለዚህ በ100 ሚሊሊትር ብለድ ውስጥ በአቨሬጅ 20 ሚሊሊትር ብለድ ትራንስፖርት ያደርጋል 100% ሳቹሬትድ ከሆነ ሬድ ብለድ ሴላችን ማለት ነው። ሬድ ብለድ ሴላችን 100% ሳቹሬትድ ከሆነ 200 ሚሊሊትር ኦፍ ኦክሲጅን 20 ሚሊሊትር ኦፍ ኦክሲጅን በ100 ሚሊሊትር ኦፍ ብለድ ትራንስፖርት ማድረግ ያስችለዋል ተብሎ ይወሰዳል ማለት ነው። ሂሞግሎቢን አንዱ ትልቁ ጥቅም ይሄ ነው። ሶ ፕሮዳክሽን ኦፍ ሬድ ብለድ ሴል ፕሮዳክሽን ኦፍ ሬድ ብለድ ሴል ስናይ ኤርሊ ኤምብሪዮኒክ ላይፍ ላይ ከየት ይመረታል? ከዮክሳክ ይመረታል። ኒውክሊየትድ ሬድ ብለድ ሴል ከዮክሳክ፣ ሚድል ትራይሚስተር ይሄ ፕሬግናንሲ ስቴጁን በምናይበት the first trimester, the second trimester, the last one, the third trimester የመጀመሪያውን 3 ወር the first trimester፣ ሁለተኛውን 3 ወር the second trimester፣ ሶስተኛውን 3 ወር ደግሞ the last trimester or the third trimester እንላለን። ስለዚህ በመካከለኛው ትራይሚስተር ላይ
ዋነኛው የሬድ ብለድ ሴል ሶርስ ተብሎ የሚጠራው ሊቨር ነው። ስፕሊንና ሊምፍ ኖዶቹ በተወሰነ ደረጃ ብለድ ሴሎችን ያመርታሉ። ከዛ በኋላ ላስት ሞመንት ኦፍ ጀስቴሽን አፍተር በርዝ ኤክስክሉሲቭሊ ፕሮዲውስ ፍሮም ዘ ቦን ማሮ ላስት ፔሪድ ኦፍ ጀስቴሽን እና አፍተር በርዝ ፍሮም ዘ ቦን ማሮ from all types of the bone from all bone marrow in our body ማለት ነው ሁሉም ቦን ማሮ የሚመረተው ስለዚህ ቦን ማሮ of essentially all bones ነው በዚህ ሰዓት produce red blood cell until 5 years old ስለዚህ ሁሉም ቦን ማሮች በዚህ ጊዜ 5 ዓመት እስኪሞላን ድረስ ሬድ ብለድ ሴልን ፎርም ያደርጋሉ ለምን በዚህ ጊዜ ቦን ማራችን ስፋት የለም ሁለት አይነት ቦን ማሮ አለ ዘ ሬድ ቦን ማሮና ዘ የሎ ቦን ማሮ ይሄ ሎንግ ቦን ውስጥ ለምሳሌ ቲቢያ ምናምን ምንለው ቦን ውስጥ ሎንግ ቦን ውስጥ ያለው የቦን ማሮ አይነት እድሜያችን እየጨመረ ሲሄድ ዘ የሎ ቦን ማሮ ነው ይሄ ፋትን በብዛት የሚይዘው ቦን ማሮ ነው ሶ ከዛ ምን አይመረትም ሬድ ብለድ ሴል አይመረትም ስለዚህ እድሜያችን እየጨመረ ሲሄድ አዳልት ስቴጅ ላይ በምንደርስበት ጊዜ ከየት ነው የሚመረተው ሬድ ብለድ ሴል ሲባል from membranous bone ብሎ አንዳንዶች ያሳጥሩታል ይሄ ፍላት ቦኖች ብለው like our skull bone sternum ribs እነዚህ the source of red blood cell ናቸው እድሜያችን እየጨመረ ሲሄድ membranous ቦኖች like vertebrae sternum ribs እነዚህ the source of hip bone እነዚህ ሁሉ the source of red blood cell ናቸው ሎንግ ቦኖች ግን እነዚህ upper limb ላሉት ሎንግ ቦኖች ሶርስ አይሆንም ለምን ምክንያቱም በእነሱ ውስጥ ያለው የቦን ማሮ አይነት እድሜያችን ሲጨምር የሎ ቦን ማሮ ስለሆነ ግን ሬድ ብለድ ሴላችን ፎርም የሚደረገው from the red bone marrow ነው ይሄ ሬድ ቦን ማሮ ደግሞ እድሜያችን እየጨመረ ሲሄድ የት ላይ ይገኛል ሲባል ፍላት ቦኖች ላይ membranous ቦኖች ላይ like skull bone sternum ribsችን hip bone ላይ ይገኛል ይሄ እድሜያችን እየጨመረ በሚሄድበት ሰዓት vertebrae sternum source of red blood cell ማለት ነው so this is about production of red blood cell at different stage ማለት ነው ስለዚህ ስለ red blood cell ስለ ጄነሲሱና በአጠቃላይ ስላለው ሬድ ብለድ ሴል ነገር ይሄንን ይመስላል በቀጣዩ ቪዲዮ ደግሞ ዋና የሬድ ብለድ ሴል ጥቅም ፋንክሽኑን እናያለን ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ ከወደዳችሁት ሼር ማድረግ ላይክ ማድረግ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ መልካም ቆይታ በቀጣይ ቪዲዮ እስክንገናኝ ደህና ቆዩኝ